БухӀлул бохуш цхьа эвлаяъ хилла, Дела реза хила цунна, Басрат урамашкахула дӀавоьдуш ша а волуш, ловзуш лаьтташ цхьана берашна тӀекхечира ша олий дуьйцу цо. Ткъа цаьрга хьоьжуш воьлхуш цхьа кӀант вара, 10 шо кхаьчне кхачазий хир волуш. Ша элира цуьнга: «Ма велхахьа хьо, хӀунда воьлху хьо, ша оьцур дара хьуна и бӀараш хьо ца вийлхича», аьлла. Цо элира шега хьала а хьаьжна: «يا قليل العقل, хӀай хьекъал кӀезиг долуш верг, элира цо. ما للعب خلقنا, ловза кхоьллина ма дац вай кху дуьнен чохь», элира цо. Цуьнан къамелах там хилла, ткъа хӀунда кхоьллина ду вай аьлла хаьттира ша. «للعلم والعبادة, хаарна дуьхьа, Ӏибадатан дуьхьа кхоьллина вай», элира цо. Хаар дуьхьа, Ӏибадатан дуьхьа кхоьллина вай. Стенах хаьа хьуна аьлла хаьттира ша. Къуръан аят дийшира цо: «بسم الله الرحمن الرحيم. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون». Шуна моьтту, хӀай нах, оха шу бегашина кхоьллина моьтту шуна? Шу дерзор дац моьтту шуна? Шу бегашина кхоьллина ма вац шух цхьаъ. Ца верзош цхьаъ вуьтур вац шух. Цхьаъ вац шух хьалхавер волуш. Цхьаъ вац шух валар ца Ӏовш хьалхавер волуш. ТӀаккха цу меттехь и Къуръан аят а дешна, бертал кхийтира бохура и кӀант. Иза хьала а айвина, цунна юьхь тӀера латтанаш дӀа а даьхна, оцу меттехь элира цуьнга оцу БухӀлула: «КӀант, хьо жима ма ву, элира цо. Къиной да ма вац хьо, тептарш хьан диллина а ма дац хьан хӀинца а. Оццул чӀогӀа халчу хӀунда хӀутту хьо, хьайн ницкъ хӀунда бо ахь?» элира цо. Цо элира тӀаккха: «Хьажал хьо, элира цо оцу БухӀлулига. Шен нанас цӀе латош яйнера шена, пешахь цӀе латош яйнера шена, даккхий дешкех цӀе лата а ца леташ, цу юкъе кегий дешкаш Ӏуьттуш цӀе латош яйнера шена. ВаллахӀи, оцу жоьжахати чу кхуссур йолуш кегий дешкех ша хиларна кхоьруш воьлху-кх ша», элира бохура цо. ТӀаккха иза велха а воьлхуш дӀавахча, и кӀант хьенан вара аьлла хаьттира цо. Иза Хьусайн берех, элча, Ӏалайхиссалам, цуьнан йоӀан кӀант Хьусайн, Хьусайн тӀаьхьенах бохург ду иза, Хьусайн берех. Хьусайн берех вара-кх иза аьлча, вер ша Ӏема Ӏуьйранна цхьанхьа стом латочара хьаваьлла ма ву хьуна бохуш. Иштта ду ийманаш.